Odie volo incipere legere di vinam como ediam, fortasse nontam diupergam quiant multi mihi dixerunt ego di vinam como ediam volo legere italiche, quia est lingua qua scripta est olim et principio et intellego hoc bene se haberes et ego non consentir quia mihi nullo pacto displicet quomodo uertio facta sit latine. Est opus maximum ex mea sententia, utiam dixi prima auditione de hacre. Licet ne ovis legere una latine, sed non valerem tecum intellegere italicae. Se tu habes pulchram vocem, ego minus, ergo quidni legas tu? Agam. Ergo, non lo legere totunque, a non lo facere longam pelliculam. Videamus quomodo sonat inceptum divina et como ediae. Exordium erit. Ergo, volo dicere paucant, tequam incipiam, id est divina comoedia Dantis Alighieri, interprete latinis versibus, hexametris, heroicis, Iosephus Paschalius Marinellius. Ultimum vidimus quomodo justificaretur de versione, quia multi dicebant cur vertis latine quod Dantes voluit italiche, et si in meo loco tutubario potestis invenire pelliculam in qua explico hancrem, quia ille scripsit in prologo, scripsit Carmen, ubi se justificat, ubi ponit causas scribendi latine divinam comoediam. Vel, scribendae latinae divinae comoediae. Incipiam, vit estne Elysio Est Elysio post ita. primum verbum, Ita. ergo vit hominis, vitae hominis, sed vit hominis cursu in medio metendere sensi, pernemus obscurum, recto de tramite lapsus. Ergo media vita, victa, ille sensit se in nemore obscuro, quia multi commentaverunt Dantem in tribulatione versatum esse, e ad e causa sentiebat se non iam in tramite recto vitae versari, sed in silva obscura. Progre, sic. Quam durum, impercam, quam durum est fari, quantum nemus illudet horrens, terrificumque foret, renovat meminisse timorem. Ergo ille dicit, Dantes dicit, difficillime se posse narrare silvam quia erat obscurissima et terrificantissima, e ad e causa ille si conatur meminisse qualis silva fuerit, sentit se aductimere. Ed est renovat timorem meminisse sane. Timet iterum. Tallerat ut mortis Paulo sit peior imago. Erat ferme Peius quam mors. Videbatur Peius quam ipsa mors. Tal erat. Est correlatio talis qualis. Ipsa aut tut referam, Id quae est, momentum, est tale ut, id est correlatio, non talis qualis. ita bene. Non semper intellegitur optime omnibus cum Elysianibus, sed bene.
ipsa tut referam quae sum bona nactus ibidem. Caetera visa mihi pariter, nunc ordine panda. Ille dicit tamen ut narrem quidnam boni sit de hac re conor enumerare disponere versibus quid bonum videretur ibidem metriche hic abetur ibidem quia est anceps syllaba i secunda e ad e causa id est bi non i e ad e causa poeta Marinellius se legit immo ibidem quod immo dicimus in sermone proso vel in prosa dicimus ibidem. Est nemiro meum dicere primum esse tam terrificum et horridum locum, deinde dicere quae sum bona nactus, quae inveni bona volo narrare, sed in inferno, quid inveni bona, id est quid inveni In bonum, silva illic. ipsa, exempli gratia invenit Vergilio, quod non pauca, et paula res est. Introito. Ita. Bene. Quomod in hoc subii haud novi me tantus habebat e victum somnus cum semita recta reliquit. Ita est. Ergo ille non potest meminisse quo in modo quem in modum intraverit illam silvam infestam et incestam quia captus correptus somnus erat illo momento quo intravit erat correptus est somno e ad e causa multi ponunt et non sine causa ponunt Dantem scripsisse de somnio quod vidit de inferno, de purgatorio et de paradiso. Mihi multum placet tractare somnia. Ergo etiam propter hoc divina commoedia mihi semper grata erat et est prorsus quia ego pono Dantem abuisse somnium quo vidit Italia. Mirabilia. Postquam sub montem veni, quo desinit illa, quae mihi cor tanta strinxit formidine ualis, alter rexi oculos, eiusque effulgere terga sidere conspexi, recto quod tramite ducit carpentes quacumque viam. Ita, dende in tanta desolatione, in tanta tristitia, in tanta perversitate, procul vidit montem, vidit collem. Sane illa silva extendebatur in valle, ergo eminet aliquo modo mons. Ille dicit sibi, nunc verisimiliter melius erit, quia in illo monte, in illo colle, vide intergo montis, lucet sol. Hic vocat sidus, sed et dicit illud sidus ducere homines recte, quia lux solis nos ducit, quia dat visum, dat res videndas, ergo melius est. Sidere ita ego fingevam noctem esse quia sidus solet stellam vel constellationem significare, sed hic quid indicat esse solem? Indica mihi. Id est hic est mentio alter rexi oculos eiusque fulgere terga sidere Ita conspexi. vidit terga montis
lucere, sidere, quod sidus, tramite ducit recto. Carpentes, homines carpentes, quacunque viam. Et Quacunque nunc iam sol lucet in nobis. Aspetta. tramite viam carpent Ergo sic. carpent Vocat est significat aliud. Tota divina non fa commoedia più. significat aliud. Ergo ille debemus fingere hominem qui in peccati suerzatur quae vocantur silva. Silva sunt peccata. Placet. Dende aliquo modo Deus in ac condicione dat ei salutem quia dat solem. Et magni auctore solent dupliciter significare multis in locis, ergo possumus et curare. Id est, non debet tantum esse semper metaphorum, sed patet multum etiam translate significare. Sed hic sane quia videt terga debet esse sol. Sic Quomodo est. potesse videre Sed tantum exempli multis gratia stellae. silva sane significat peccata, et mons significat rectitudo. Ita. Mons significat rectitudinem. Apud Dante mons solebat esse haberi symbolum. Sic exempli gratia volumus legere Petrarca, est Ascensio montis, quod significat rectitudine petere, et ille dicit se Ok. indignum. Ergo puto esse aliquid medii aevi, Media. aliquid ita est quod dicitur in litteris dicitur topos, est topos, est aliquid quod invenitur satis saepe apud scriptores medii aevi. E sane est facilius in silva versari, ubi est vallis, quam etiam si sane sunt est tenebra et sunt tenebra et omnia, sed mons sane fatigat homines, Ita. ergo interdum satis optant sane optant manere in silva. Est bona imago et symbolum mea sententia. Oh, ita, nunc sumus in media linea, ergo Paul lille quievit, tum paor horrendus, qui me tam in nocte gravarat. Non tam metriche fortes elegi, sed Ne curasis. qui me tam in nocte gravarat. Ac velut ille maris qui fluctibus aeger anhelansque attigerit ripam, dubias quibus exit ad undas vertitur expectat. Statis. Este punctum, iam. Bene, non Et ben se habet. Ergo, ille dende sane ut dixi Monte Viso incipit solari in animo, ut ille qui iam post procellam incipit videre quietem. Dende pavor ille, horrendus, quievit, ergo non iam infestat animum pavor horrendus, sed iam incipit videre salutem. Et sane quia nunc fit, erat nox et nunc fit dies. Ite nocte Illuccesci, prorsus illuccescit. versatus est in silva nocte, nunc exit, et nunc ita est mane, et Et nunc fit similitudo. Confert se ipsum cum nauta, ut dixi, post procellam. Qui
tractum viam respicit et dicit nunc melius est et movet et ut post tantum opus homo spectat acta et dicit ah bene nunc non eritiam timendum ergo habet animi solacium quia respicit tantissimam siluam Bene. transvectam et dicit nunc possum quiescere Paulum. Ut nata qui nunc in ripa Ut est nauta, via qui. qui exit e procella. Et oculos intendit ad undas. Iter respicit intelligo vertitur ad undas respicit eas. Mea sic mens territa nondum quae fugere est infinitivo sic mea sic mens territa nondum quae Fugere abstiterat. fugere abstiterat tractum meu vertit ad illum qui numquest passus mortalem evadere uit Ita dende spectat ut dixi, fortasse praedixi, aliquid quod dende est dicae nunquae legi tam saepe divinam comoediam ut ferme italices quo sane mandavi memoriae partes magnas nunc manent non nullae sed plerunque iam e fluxerunt sed ita ergo bene ille spectat ut dixi sed animus nondum inquiete erat immo animus fugebat nondum abstiterat fugere animus Nondum mens cessavi. ita nondum intermisit fugam quia etiam si est exempli gratia canis malus et fugimus si dende valemus eum praeterire non statim dicimus ah nunc bene se habet satis est non iam est imo immo cor pergit nonne sussultare aliquantum Sussultare. ergo ille dicit spectat ad siluam qui nemo potuit fugere quia est orrida et pessima et putat prorsus se moriturum putabat se moriturum quia est iter invium et dende incipit et nolo pergere legere legimus Viginti versus nolo facere pelliculam longam, si vultis, sultis me pergere, nos pergere, et gratias plurimas ago Gemmae pro voce, et pro commentatione sane, scribite mihi, scribite in commentariis, et ego vos iuab, volo gratias agere amico qui dixit, quae sole lege principium quia egi cum rogasset ille